Merhaba, çocuklarla birlikte biraz sonra bir orman yürüyüşümüz var. Orman yürüyüşünü bitireceğiz, doğayı inceleyeceğiz, ardından kütüklere oturacağız ve doğadan aldığımız ilhamla bir hayal gücü atölyesi yapacağız. Çok heyecanlıyız. Çocuklarla yüz yüze buluşmayı gerçekten özlemişiz. Yarın da zaten bir su teraryumu, böcek atölyemiz var. Yine çocuklarla bir araya geleceğiz ve herkes kendi su teraryumunu yapacak. Tripodumu evde unutmuşum, o yüzden görüntü muhtemelen biraz sallanıyordur. Arabadayız, alana geldik. Şimdi katılımcı listemizi gözden geçiriyoruz. Gelemeyecek olan var mı acaba, ya da şehir dışından gelenler, uzaktan gelenler gelebildiler mi? Onlarla ilgileniyoruz. Bu etkinliğin adını Yeşil Kafalar koyduk. Çünkü benim Yeşil Kafalar isimli bir serim var. Birinci kitap Ormanı Yemek Yasak. Üçüncü kitap Macera Ekspresi. İnşallah yakın zamanda da dördüncü kitabı yazıp seriyi bitireceğim. Amacımız çocukların doğayla bir araya gelmesi, birbirleriyle bir araya gelmesi, doğa bağlamında yaşıtlarıyla bir araya gelmeleri. Umarım herkes için çok keyifli geçer. Normalde cumartesi günü orman yürüyüşümüz, pazar günü de börtü böcek atölyemiz vardı ama ben videoyu hazırlarken bunun sıralamasını değiştirdim. Bu videoda çok fazla konuşmayacağım, daha çok izlemenizi istiyorum. Muhteşem detaylar göreceksiniz. Gerçekten doğa şahane ayrıntılarla dolu. Biraz yağmur vardı. Bazı ebeveynler acaba etkinlikleri ertelesek mi dediler ama dedik ki bu bir doğa etkinliği ve doğa böyle bir şeydir. İçeri, sen güvercin değilsin. İçeri. Bana bak, dışarıda köpekler var. İçeri, çabuk. Aferin. Bu tavuğu ormanda kocaman bir sıçan kovalamış. O yüzden bir bacağını kaybetmiş ve Feyza Hanım bize bu tavuğun azim dolu hikayesini anlattı. Biz buraya gelirken çocuklarla su teraryumu yapmaya niyetlenmiştik ama çocuklar buraya bir girdiler. Böcekleri bir gördüler, rengarenk, mini minnacık. O yüzden bazıları kare teraryumu yapmak istedi. Biz de hızlıca bir oylama yaptık, bir anket yaptık. Kimi su teraryumunu seçti, kimi toprak teraryumunu seçti. Tamam dedik ve başladık. Zaten şimdi süreci siz de birazcık göreceksiniz. Atölye boyunca bir gözüm bu kuşlardaydı. Hiç kavuşamayan aşıklar gibi sürekli birbirlerini kovalıyorlardı. Akvaryumdaki bu fincanlar balıklara saklanma alanı oluşturuyor aslında. Çünkü bu atölyenin amaçlarından bir tanesi, bu mekanın amaçlarından bir tanesi atığı çok az üretmek, sürdürülebilir yaşam. O yüzden farklı şeyleri farklı yerlerde görebiliyorsunuz. Bu köşede Feyza Hanım'ın, Feyza hocamızın, Feyza Şahin'in daha önce yaptığı teraryumları, hatta onun deyimiyle cam kavanozlarını görüyorsunuz. Biz de zaten benzerlerini yaptık. Burada çocuklar büyülendiler çünkü Feyza Hanım'ın cebinden bir gecko çıktı. Doğa herkesi kendisine hayran bırakıyor ama çocukların gözündeki hayranlık bambaşka. Bu sizi çok heyecanlandırıyor. Zaten bu atölyelere devam etmeyi planlıyoruz. 34 Orman Park'a ev sahipliği ve işbirliği için çok teşekkür ederiz. Hatta müjde vermek istiyorum. Öğretmenlerle bir eğitim kampı düzenlemek istiyorum. Çadır kampı. Sabah erkenden ormanda yürüyüş yapalım, gece gökyüzünü seyredelim, kamp ateşi yakalım istiyorum. Yakında duyurusunu yapacağım. Bu duyuruları tuğbacoşkuner.com adresinden ya da benim Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Bu videonun en eğlenceli bölümüne geldik. Bu kısımdan belki tedirgin olan, içi gıcıklanan olacaktır. Ama biz oraya gittiğimizde de çocukları sık sık uyardık. Çocuklar böcekleri görünce ıy ay uy yapıyorlar. Dedik ki hayır. Böcekler ıy ay uy yapılacak canlılar değil. Zaten siz onların yanında böceklere karşı merhametli ve hayranlıkla yaklaştığınızda
Çocuklar da bir süre sonra öyle yaklaşıyorlar. Çok çabuk bir şekilde öğreniyorlar. Biz oraya gidince ay iğrenç falan kesinlikle demiyoruz tabii ki ve onların büyüleyici yanlarını anlatıyoruz. Aslında onlarda nasıl yaratıcıyı gördüğümüzü anlatıyoruz. Dünyanın muhteşemliğinden, doğanın muhteşemliğinden bahsediyoruz çocuklara ve çocuklar çok kısa bir sürede böyle çekingenleri bile hemen gidip böceklerle ilgilenmeye, onlara isimler vermeye, hatta onlara azıcık dokunmaya başladı. Çocuklara demiştik ki çocuklar yanınızda merakınızı, ilginizi ve sorularınızı getirin. Onlar da öyle yapmış. Bir sürü soru sordular ve atölye 2,5 saate yakın sürdü. Hiç ara verme ihtiyacı hissetmedik. Zaten çocuklar sık sık kalktılar, bir şeylere baktılar, geri oturdular, ellerini yıkadılar. Aktif olarak sürecin içerisinde yer aldılar. Çocuklar evlerine dönerken teraryumlarını da yanlarına aldılar ve hiçbir şey getirmelerini istememiştik. Orman Park'la yaptığımız işbirliği gereği kavanozları, böcekleri, içindeki bitkileri, taşları, toprakları, her şeyi aslında Orman Park çocuklar için ayarlamıştı. Arada Zeytin kapıyı tıklayıp bizi ziyarete geldi. Zeytin oranın özel bir köpeği. Çocuklar teraryumlarına koyacakları şeyleri mikroskopta da incelediler. Erkek olan mı? Erkek olan. Bastırmadan. Çok bastırmayın. Ucuyla dokunun, tamam mı? Ya kuyruğu büyümüş. Büyüyor yavaş yavaş. Ama kuyruğunu elleme. Kuyruğu çok hassas. Hocam bakın elma şurada. Bakayım. Kutu neredesin? Seninkini de çekeyim. Yuvasına gitti bak. Size biraz Zeytin'den bahsedeyim. Zeytin özel bir köpek demiştim. Biz de kendisiyle yeni tanıştık ama hemen kaynaştık. Orman yürüyüşüne çıktığımızda Zeytin yılan gördüğünde, farklı tanımadığı, güvenmediği köpekler gördüğünde hemen bize haber veriyor ve güvenliğimizi sağlıyor aslında. Böyle yatıyor yani. Şimdi de sizlerle orman yürüyüşümüze birazcık göz gezdireceğiz. Ormanda her şeyin bize ilham vermesi için beynimizdeki ilham tuşuna bastık. Yuvaları inceledik, taşları inceledik, bol bol kokladık, bir şeylerin seslerini dinledik ve ardından da bir yere oturup hayal gücü etkinliği yaptık. Ben onlara bazı görseller gösterdim ve dedim ki bu görsellerden yola çıkarak haydi beraber bazı şeyler hayal edelim. Sonra onları ödevlendirdim. Eve gidince bunları yazıyorsunuz ve hemen dergi Mutita'ya gönderiyorsunuz. Çocukların yanlarında cep boy mikroskoplar, teleskoplar, dürbünler vardı. Biz normalde çocuklara bunları getirmelerini söylememiştik ama getirmişler ve çok faydalı oldu gerçekten ve bazı şeyleri onlar aracılığıyla daha net gördük. Çocukların öğrendikleri, deneyimledikleri şeyleri yazmalarını ben çok anlamlı buluyorum. Çünkü yazı yazmak aslında darmadağınık bir mutfağı derli toplu hale getirmek demek. Mesela ben bir konuyu öğrenip öğrenemediğimi anlamak için hemen yazmaya çalışırım. Eğer yazamıyorsam, bir yerde tıkanıyorsam onunla ilgili bir deneme olabilir, bir kurmaca olabilir. Diyorum ki ben bu konuyu iyi öğrenememişim, bir dakika. Yani iyi izlememişim, dinlememişim, deneyimlememişim. O yüzden biz bundan kaç sene önce, 4 sene önce mi, 3 sene önce mi hatırlamıyorum. Şimdi yalan olmasın. Dergi Mutita'yı kurduk ve çocuklar yazıyor, çocuklar çiziyor, çocuklar editörlüğünü yapıyor. Çocuklar İngilizceye, Fransızcaya çeviriyorlar. Bir sürü dile çeviriyorlar. Çocukların öğrendikleri şeyleri, hayatta yaşadıkları şeyleri aslında yazabilecekleri, çizebilecekleri güvenli bir alan sunmuş olduk onlara.
Ben her etkinlikten sonra diyorum ki ne olur bunları Dergi Modita'ya yazın. Bu onlar için önemli. Çünkü hem öğrendiklerini kontrol etmek, hem hatırlamak, hem o deneyimleri organize etmek zorunda kalacaklar bu sayede. Ben onu sürekli kullanıyorum. Kaç kelime oldu? Kaç sayfa oldu? 21 sayfa oldu. Peki Zeytin. Gözüne çok... Zeytin bizim çocukları çok sevdi. Normalde her grubu sevmiyormuş. O yüzden tüm etkinlikleri en yakından dinledi. Hayal gücü etkinliğine pek katılmadı. O yüzden ona biraz bozulduk. Çocukların doğaya nasıl tepki vereceğini çok kestiremiyoruz. Çünkü çocuklarımız artık apartman dairelerinde ve hep bilgisayarla, televizyonla yaşıyor. Biz de öyle. İlk başta çekiniyorduk doğa etkinlikleri yaparken ama sonra çocuklar bize dedi ki hocam neden biz burada yatılı kalmıyoruz? Neden çadırda kalmıyoruz? Çadır kampı fikrini de böylece onlar bizde fısıldamış oldu. İnşallah yenilerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu etkinlikte tanıştığım muhteşem çocuklara ve onları yetiştiren şahane ailelere teşekkür ederim. Sizlerden de çok şey öğrendik. Kendinize çok iyi bakın.